Amahle Gasela. Alala, love to see it, Kesana. Congratulations to Amahle Biyela / Gasela / Mseleku ngoba kaloku siyayazi uba uMpumelo Mseleku wayeyovela kowabo kwizingane zesithembu molweni yinde namkela kuMamgobhozi TV. So ke namhlanje the 7th of May 2026 Amahle Biyela graduator. She now holds a Bachelor of Social Science degree from UKZN. Now Amahle ke ebefakile pictures zakhe on social media. Hey, sabona enxibile ke izinto zakhe ndathi hey makhe nami ndiyokhangela man pha kula YouTube channel yase UKZN ndibone bakanye ithini into yakhe because ke ebengazifihla uba uyafunda but ebengatsho kanye bengaphenduli xa sibuza ba wenza ntoni esikolweni ntombi. So ndakhangela ke pha ndabona ivideo yakhe ke graduate. Now Amahle Biyela njengoba benditshilo ke ba simazi njengomntu kaSibindi njengoba nivile ke ngoku umuntu ekhwaza pha ethi umuntu kaSibindi wabeke ebonakala ke ba yo unentloni wethu Amahle ungumuntu onomoya phansi khanga wave no wave ke mntaka ba office ke wahamba nje wenza zonke izinto zakhe kufanele azenze ushayi ke shem nathi siyambona. So ke I'm sure uSibindi ebekhona ke naye pha ngoba siyabona ipicture yakhe efakile pha ephethe iflowers ezinemali. Hayi ke abantu ku social media babhala abanye ba congratulations girl aba babhizi bathi nywenywe awuthandwa nguMpumelelo husband kuwe iposter notirelo always abazi wena ubusiness skolo hayi indoda. Okay, so lo muntu uthetha into bangaba uSibindi poster mhlambi utirelo more than her, so yena bebusiness skolo. Siyayazi ke ba utata Mseleku ebevezile nakuthando nesithembu uba uMayeni is rejecting uAmahle because uAntika Amahle ebekhe wafuna uba baye pha uMayeni wachwapha uMayeni wachaza isizathu kukuba zangena axelelwe ngokuya kwakuyocelwa uAmahle. So yilonto leyo engafuna ingena into yakhe. However ke ikhona ivideo ebendiyenzile ke bethuna ndibonisa uAntika Amahle edanisa kunye nentombi kaMayeni encinci bepha kwaMayeni. Lonto ke ichaza ukuthi izinto noba zide zalunga phakathi kwabo ngoba noMayeni utshilo wathi she hopes ba ifamily kaAmahle izobukela ibone yonke into bakwenzeka ntoni. It's not that yena she has a problem with uAmahle notirelo esiya nje pha kwakhe kungenxa yoba unomntana and ke kuqhela ufona atsho, which is the same thing yena ngovuyokazi watsho what is because kukho umntana. No Amahle ke besivile uba noMpumelelo banomntwana, so ke naye ke I guess funeka ke ngoku ezengaphambili and ke ngoku ulotyoliwe. Congratulations once again ku Amahle bethuna. Enkosi kakhulu nakuni ngothi nibukele le video. Ndanibona kwivideo landelayo. Bye.